Шупашкарти Тутаркасси ялӗнче выльӑх-чӗрлӗх валли эмбриологи центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл пулӑшнипе сахал сӗт паракан ӗнесем те ӑратлӑ тата пысӑк тухӑҫлӑ пӑрусем пӑрулама пултарӗҫ. Ҫӗнӗ центрта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ӗнесем канлӗ те лӑпкӑ лару-тӑрура ытларах сӗт параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ферминче мӑйракаллӑскерсене пур енлӗн юрама тӑрӑшаҫҫӗ. Сывлӑша уҫӑлтарсах тӑраҫҫӗ, апат выльӑх умӗнчен каймасть. Ҫакна робот тӗрӗслесех тӑрать. Массажа кайса шӑм-шакне кантарма та май пур. Сӑвӑнакан кӗтӳре 600 ӗне. Вӑтамран кашнинчен 26 литр сӗт илеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӑтарту палӑрмаллах ӳсӗ. Ҫак тӗллевпе кунта нумай пулмасть эмбриологи центрӗ хута янӑ. Ӑна кивӗ ферма вырӑнӗнче тунӑ. Ҫак центр уҫӑлнипе ӗнтӗ эпир ытларах пӑру илме май пур пирӗн. Тата пирӗн хамӑрӑн генетикӑна аталантарса пымалли майсем лайӑхланса пыраҫҫӗ. Урӑхла каласан, ӑратлӑ мар ӗнерен те ӑратлӑ пӑру ҫуралӗ. Ытларах чухне ӗне пӗр, сайра икӗ пӑру пӑрулать пулсан, ветеринарсем пулӑшнипе пӗр харӑс 5 пӑру таран ҫуралма пултарӗ. Пӗр ӗнерен 15-е яхӑн эмбрион ҫуса кӑларма пулать. И ӗнесем ҫине вырнаҫтарса лартса 50% яхӑн илме пулать пӑру. Кунта кашни ӗнене мӑйкӑч тӑхӑнтартнӑ. Унта вара мӗнпур информаци упранать. Ятӗнчен пуҫласа миҫе пӑрулани, миҫе литр сӗт пани таранах. Эмбриологи центрӗ хута кайнӑранпа пысӑк ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пысӑк тухӑҫлӑ ӗнесен кӗтӗвне пуҫтарнӑ. Вӗсенчен илнӗ эмбрионсене малашне республикӑри ытти фермӑсене те ҫитерме пултарӗҫ. Ку технологи ҫӗнӗ мар. Ӑна 30 ҫул каяллах пуҫарса янӑ. Апла пулин те паян Раҫҫейӗпе 9 центр ҫеҫ ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикинче. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Павел Иритков.